fell-awen ay atmaten d tisetmatin n Leqbayel. Ccher-agi s lemɛawna n Ṛebbi nettqellib awal-is ad naf lǧawab i win isteqsayen acu yellan d rrbeḥ fell-i deg ubrid n Lmasiḥ. Lḥedd iɛeddan neḥfeḍ akken win ilan d amasiḥi yesɛa deg Lmasiḥ lefdi s idammen-is, leɛfu n ddnubat-is. Ittuɣal deg Lmasiḥ d lxelq ajdid, yettwaqedsen, iwakken ara yili mebla lumu zdat Ṛebbi. Ṛṛuḥ n Ṛebbi ikeččmen deg wul n win ilan d Lmasiḥ, ittbeddil-it. Ma telliḍ d amasiḥi, yeɛni win itebɛen Sidna Ɛisa, lektub iqedsen sfehmen-aɣ-d tettwaxtareḍ deg Lmasiḥ uqbel lxaliqa n ddunit, iwakken ad tettuqedseḍ, ad tiliḍ mebla alumu zdat-s. Acḥal ifreḥ win ittwaxtaren i kra neɣ kra. Imken deg lycée, ccix ad k-yextir ala xaṭer teffɣeḍ d amezwaru di leqraya. Ṛebbi ur aɣ-d-yextir ara ala xaṭer nella xir wiyeḍ, lameɛna iwakken ara d-nuɣal deg Lmasiḥ s lfedi n yidammen-is d wid iṣfan. Ayagi ur d-itekk ara seg-neɣ, d tikci n Ṛebbi, iwakken ula yiwen ur ittzuxxu. Imken tḥesbeḍ ma tetbeɛeḍ Sidna Ɛisa, d kečč i t-yextaren. Lameɛna Sidna Ɛisa iqqar-aɣ-d deg wawal-is, mačči d kunwi i yi-yextaren, lameɛna d nekkini i ken-yextaren, iwakken ara d-tarum lfakya lɛali deg tikli-nwen, iwakken diɣen ayen irkul ara tessutrem i Ṛebbi s yisem-iw, ad awen-t-yefk. Walit a aytmaten d tisetmatin, lmaḥiba i d-yesɛa Ṛebbi fell-aɣ, ad nettusmi akken i deg Lmasiḥ d arraw-is. Uqbel i d-nuɣal d arraw n Ṛebbi deg Lmasiḥ, nella am wulli bla ameksa. Mkul yiwen itbeɛ abrid-is. Lameɛna win isellen i ṣṣut n Sidna Ɛisa i t-isawalen, itbeɛ-it, illa gar wid ittwaxtaren ad ilin di taqeḍɛit n Ṛebbi. Yenna-d Sidna Ɛisa ɣef igad-agi, ulli-inu sellent i ṣṣut-iw, tebɛent-iyi, ula yiwen ur izmir ad tent-ixḍef seg ufus-iw. Am ulli medden llan, ttaxren deg ubrid ilhan, uɣalen s abrid ixlan bla učči bla aman. Am izem cciṭan illa, yettḥewwis imi yebɣa, ad iṭṭef ul merra yettruḥun bla ameksa. Sidna Ɛisa am umeksa, sɣur Ṛebbi yettucekka. F ul-ines i d-ifka d tamgerṭ-is akken ad ten-imneɛ. Ya netbeɛ ameksa-ya, izem ur yessizmir ara. Yis-s ad nekcem s alma iban bla ccek d ṛṛeḥma. Ittwakteb wid ittuqedsen deg Lmasiḥ, yeɛni wid iṣfan s idammen-is, ttusawlen ad ilin d lqadisiyin. Ittwakteb diɣen am win i ken-isawalen iqeddes, ula d kunwi ttuqedset di tikli-nwen. Acu d lmeɛna n wayagi? Win ilan deg Ɛisa Lmasiḥ isɛa deg wul-is Ṛṛuḥ n Ṛebbi iqedsen. S tazmert-is ara yettuqeddes lmumen-nni. Ittwakteb ur skiddibet ara wa i wa, imi tekksem seg iman-nwen bunadem-nni aqdim d lecɣel-is. Ǧǧet lecɣel-agi akk, lɣucc, urrif, tiḥila, rregmat, imeslayen icemten iteffɣen seg uqemmuc-nwen. Wid ilan deg Ɛisa Lmasiḥ ttubnan deg-s s tdukli ad ilin d tajmaɛt, d tamezduɣt n Ṛebbi s Ṛṛuḥ-is. Sidna Ɛisa yettusemma d adɣaɣ n teɣmert, nella deg-s d idɣaɣen iddren, ittwaxtaren, ɛziz i Ṛebbi. Nettubna akkenni d axxam n Ṛebbi. Ɣef wayagi ilaq ad dduklen wulawen-nneɣ s lmaḥiba, wa i wa. Am akken adɣaɣ weḥd-s ur d-ittuɣal ara d lebni, akken i win ilan deg Lmasiḥ ur izmir ara ad ibedd weḥd-s. Issefk ad iqelleb wiyaḍ, ad imɛacer yid-sen, iwakken s tdukli ad bedden d cchada n lɛali i tazmert n Ṛebbi yellan deg-sen. Alaxaṭer Ṛebbi ixtar-iten ad xebbren lfaḍilat n win i ten-issawalen si ṭṭlam ɣer tafat-is ifazen. Ittwakteb, wid ittwaxtaren deg Lmasiḥ, ttwaxelqen deg-s i lefɛul lɛali i d-ihegga Ṛebbi fell-asen uqbel, iwakken ara ddun deg-sen. Fehmet, ay atmaten d tisetmatin, s nniɛma Ṛebbi ay nettusellek, nesɛa deg Lmasiḥ lefdi s idammen-is. Ayagi ur d-itekk ara seg-neɣ, d tikci Ṛebbi. Mačči s lefɛul, iwakken ula yiwen ur ittzuxxu. Lameɛna win ittufdan, win illan d lxelq ajdid deg Lmasiḥ, ittusawal imiren ad ixdem lxir. Wayagi iǧǧa-yaɣ lmital Sidna Ɛisa. Irra iman-is d lmital n bunadem, issanez iman-is, irra iman-is d amedwaɛ armi d lmut n ṣṣalib, iwakken ara isellek wid akk ara yamnen yis, ad ten-yerr d arraw n Ṛebbi. Yuɣal d aqeddac, issared iḍarren n ṭṭulba-s, isseḥla imuḍan, irra iẓri i yiderɣalen, ixdem aṭas n lxir mi yella deg ddunit. Ula d nekkni ilan deg Lmasiḥ, Ṛebbi yessawal-aɣ-d ad nexdem lxir i wid i aɣ-d-izzin, mačči iwakken ara neqbel ttwab sɣur-s, lameɛna iwakken ara nban nella d arraw-is. Ass-nni mi ara nbedd akk zdat-s, ad yini Ṛebbi i wid itebɛen lmital n Ssid-nsen Lmasiḥ: Iyyaw kunwi ittubarken, urtet ddula-nni i awen-ittuheggan si lxaliqa n ddunit. Alaxaṭer mi lluẓeɣ, tefkam-iyi ad ččeɣ, mi ffudeɣ, tefkam-iyi ad sweɣ, lliɣ d aberrani, tqeblem-iyi, lliɣ d aɛeryan, tesselsem-iyi, mi uḍneɣ, tẓurem-iyi. Lliɣ di lḥebs, truḥem-d ɣur-i. Ass-nni wid yettwaxtaren, wid yettusawlen deg Lmasiḥ ad inin: A Sidi, melmi i k-neẓra telluẓeḍ, nefka-yak lmakla, neɣ teffudeḍ, nefka-yak teswiḍ? Melmi i k-neẓra tuḍneḍ neɣ di lḥebs, nruḥ ɣur-k? Melmi i k-neẓra d aberrani, neqbel-ik, neɣ d aɛeryan, nessels-ik? Agellid ad iǧaweb, ad sen-yini: Qqareɣ-awen tidet, imi txedmem ayagi i yiwen n yimecṭuḥen n watmaten-iw, txedmem-t i nekkini. Ṛebbi yessawal-asen i wid yellan deg Lmasiḥ ad xedmen akken yexdem Ssid-nsen, ad ǧaben lmeḥwaǧat deg wiyaḍ, ad ferḥen s wid iferḥen, ad ttrun s wid ittrun. Lxatima, wid yellan deg Lmasiḥ ttusawlen mačči ad yidiren iman-nsen, lameɛna i win immuten yerna yeḥya-d ɣef iǧal-nsen. Ttusawlen ad xebbren lexbar lɛali n leslak-is, ad xedmen lxir i yigellilen d wid yellan di leɛtab d lḥazen, iwakken ara banen d arraw n Ṛebbi iqedsen. Mmi-s n bunadem, ayɣer nugi ad t-nefhem? Yusa-d ad isellek wid iḍaɛen. Mmi-s n bunadem, ayɣer nugi ad t-nefhem? Yusa-d ad isellek wid iḍaɛen. Yettṣerraf fell-aneɣ, yeqqar a Ṛebbi samḥ-asen. Yettṣerraf fell-aneɣ, yeqqar a Ṛebbi samḥ-asen, samḥ-asen. Semman-as i Sidna Ɛisa mmi-s n bunadem, lxaṭer di lɣebn-nneɣ akk, ula d netta iɣebben. Di lmaḥiba-s d ṛṛeḥma-s ifda-yaɣ, deg-s nesɛa lɛafu n ddnub, nettuxtar deg-s ad nettusmi d arraw n Ṛebbi. Nettusawal yis ad nidir di lḥeqq d ttuqa, ad nexdem lxir, ad nili d arraw n tafat. Kečč yeqqaren seg lina, ma uɣaleɣ d amasiḥi, acu ara rebḥeɣ deg-s? Acu teqqareḍ tura? Mačči d rrbeḥ n ddunit ara tafeḍ deg ubrid n Lmasiḥ. Ayla n ddunit akk d lfani, ayen i aɣ-d-izzin akk ad iɛeddi ɣer Sidna Ɛisa. Ittdumu kulci. Deg-s nesɛa tteḥqiq ad nqerreb ɣer Ṛebbi bla lxuf, s laman, imi deg-s nesɛa lefdi d leɛfu n ddnubat-nneɣ. Deg Lmasiḥ nezmer ad neddukel di lmaḥiba, ad nemɛacer wway gar-aneɣ, alaxaṭer nella d arraw n Ṛebbi n tidet, nella di taqeḍɛit n Ṛebbi. Sidna Ɛisa d ameksa-nneɣ i aɣ-irafqen deg ubrid n tidet. Deg Lmasiḥ nettusawel ad nidir mačči di ccehwat n yemdanen, lameɛna s lebɣi n Ṛebbi. Ɣef wayagi immut Lmasiḥ, iwakken wid iddren ur ttidiren ara iman-nsen, lameɛna i win ifkan iman-is f iǧal-nsen. Deg Lmasiḥ nesɛa timerjut. Imi nella d arraw n Ṛebbi deg Lmasiḥ, nessen mi ara iḍehher, ad nili akken illa netta. Nessen ad aɣ-yawi yid-s ɣer tamezduɣt n Baba-s. Iruḥ ad aɣ-iheggi amkan. D netta yennan, ma ruḥeɣ ad awen-heggiɣ amkan, ad d-uɣaleɣ, ad ken-awiɣ ɣur-i, iwakken anida ara iliɣ ula d kunwi ad tilim dinna. Lameɛna yettwakteb, win iqqaren izdeɣ deg Lmasiḥ, issefk ad iddu akken idda netta s yiman-is. Ur izmir ḥedd ad ixdem akkenni ḥaca ma yesɛa deg wul-is Ṛṛuḥ Lqudus, i as-ittunefken i kul win iqeblen lefdi n Lmasiḥ, lɛafu n ddnubat-is. Yenna-d Sidna Ɛisa, mebla nekkini, ur tezmirem ara ad txedmem ulama d kra. Ma tzedɣem deg-i, imeslayen-iw zedɣen deg-wen, ssutret ayen irkul tebɣam, ad awen-ittunefk. Lameɛna cfut, mačči d kunwi i yi-ixtaren, i d-iqqar Sidna Ɛisa, d nekkini i ken-ixtaren, mačči i rrbeḥ-nwen, lameɛna iwakken ad d-tarum lfakya lɛali di tikli-nwen, ara yawin lḥemd d ucekkeṛ i yisem n Ṛebbi. Mebla laman, ulamek ara nɛajeb i Ṛebbi, mebla ma nettkel ɣef Sidna Ɛisa, ur nezmir ara ad nexdem ayen i s-iɛejben i Ṛebbi, ayen yettarran lɛaḍima i yisem-is. Deg Lmasiḥ, nesɛa ayen akk neḥwaǧ i tudert d ttuqa, alaxaṭer d Ṛebbi i t-iceggɛen ɣer ddunit, ad iqleb, ad isellek wid idɛan, ad ten-yerr ɣer lemɛacra yid-s. La Nouvelle Vie en Christ d isem yiwet tektabt ara nceggeɛ i kul win ara ɣ-yektben ddurt-agi. Ataya lɛelwan-nneɣ, ketbet i La Ṭawes, quartier du Jas, 13950, Cadolive, France. Ur ttut ara lɛelwan-nwen i lǧawab. Ketbet i La Ṭawes, quartier du Jas, 13959, Cadolive, France. Mlilet yid-neɣ lḥedd i d-iteddun, ad nernu lehdur ɣef lerẓaq n Ṛebbi ara yettunefken i kul win yettqelliben lemɛacra ikemlen yid-s. Ad wen-ibarek Ṛebbi. A Baba-tneɣ deg igenwan, isem-ik ad ittwackeṛ. Ama di lqaɛa, ama deg igenwan. Ili-k d agellid-nneɣ, d agellid-nneɣ. Efk-aɣ-d kul ass tamɛict-nneɣ. Ɛfu-yaɣ ddnubat-nneɣ, akken i nɛeffu i wi ɣ-iḍelmen.